Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, matindog po kita para sa novena ni St. Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtuom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadonongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan na sinautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan at sasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinabaan. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, ngunyan Webes sa ika-32 na simana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Delia Andes, Bueno Family, Joey and Arby, Julia Duran and Janice Duran and family, Maria Helen Micalier and family. Thanksgiving prayer for the gift of life of Loy sa kahagadan ni Donato and Wongson family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good health of Irene kan Messenbird family. Special man na kahagadan ni Rose Ann Bueno. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Eduardo dulot kan Mendoza family. Para sa kalag ni Josin Asinsuanti ni Ana de la Paz. Para kay Ana Fe kan Balute and Azurin Feili family. All prayer for all souls kan Bueno family. All souls ni Joey and Arby. Asin sa kalag ni Norlito, dulot kan Bayna family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Inipon maging
sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninongan ni Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ang sa makasalan, tangani magkanayo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanakasala ako ng makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles in Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Mayrak manlagod sa toon, Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, kan sa toong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mabibig na, Diyos, nasamuyang Ama, ipinahayag mo sa imong pagkadiyos sa pagikan paghulit din sa imong apostol, San Judas Tadeo. Itugot mo na sa iyang mga pamaibi, danay magpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpaan magtubod sa imo. Inihinagod mi sa ngaran ni Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, nabubuhay asin nagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturgia kanta taramon. Himateon nyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin kadunongan. Sa kadunongan yaon ang sarong espiritu na nakakasabot, banal, dainin kapantay, maginibo, maliksi, malinaw, daing kakundian, daing pagkaungis, namumuot sa karahayan, matinabang, maherakon, maimbod, daing kahandalan, mapangyari. Aram ang gabos, asin yaon sa gabos na espiritong tunay. An kadunongan sarong hinangos kan kapangyarihan ng Diyos, sarong malinaw na sinag kan kamurawayan nin makakamhan. Kaya ang mga may digta, dai makakalaog sa iya. Huli ta siya an anino kan liwanag na daing katapusan. Malinig na panalmingan kan kalibuhan ng Diyos, asin ladawan kan sa iyang karahayan. Minsan sarosa na siya, nahaman niya ang gabos, binabago niya ang gabos, alagad siya dainin pagbabago. Sa lambang kapag-ararkian, minadalaw siya sa mga kalag na banal, asin ginigibon niyang mga katuod ng Diyos, saka mga propeta. Huli ta ang Diyos na mumuot sa tao na nabubuhay sa kadunungan. Ang kadunungan, urog na magayon kisa aldaw. Urog na maliwanag kisa mga bituon. Urog pa sa liwanag, haros ta ang liwanag, sinasanglian ang kabanggihon. Alagad ang kadunungan, dai madadaog nin karatan, an sa iyang kapangyarihan nakakaabot sa mag-ibong-ibong na puro kandaga, asin ang gabos na bagay, pinamumugtak niya sa karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa iyang tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman. An sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman.
An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagud pa man sa kalangitan. An sa imong katotoohan magdadanay sa gabos na panahon. Pinasarig mo ang daga, magdadanay man iyan. An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagkod paman. Sa imong kabutan nagdadanay sagud ngunyan. Huli taan gabos na bagay naglilingkod sa imo. An pagsaysay kan sa imong tataramon nakakapaliwanag. Nagtataong pakasabot sa kablas. An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagkod paman. Paliwanaga an sa imong lalawgon sa oripon mo, asin tukdoan sa ko an sa imong mga pagbuot. Tawinin buhay an sa kong kalag sa pag-umaw sa imo, asin ang mga kabutan mo makatabang lugod sa ko. An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagkod paman. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa sa banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus kan haputon ni mga Pariseo, kung baga maabot nan kadayan ni Dios, nagsimbag. An pag-abot kan kadayan ni Dios, dai ipinapaisi, dai ni nakakasabi, kuya digdi o itoon duman. Ulita dapat pakatandaan ang kadayaan ni Diyos yaon sa Indo. Adagad sa mga disipulos, ang mga disipulos nagsabi, maabot ang panahon na kamo magmamauot na makahiling kansaro kan mga aldaw kan akin ng tao, sinday nindo mahihiling. Sasabihan kamo, hilinga, uya digdi, itoon duman. Di daw kamo magduman, di kamo magsunod. Siring sa kikilat na silyab sa sarong puro, asin minadalagan sa ibong na puro, kandangit, mangyayari iyan sa akin ng tao. Saldaw din sa iyang pagdatong, alagad magtitios mo na siya, nin makuri asin isisikwal kan mga tao ngunyan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. Ang mga pagbasa, at pagbasa asin sa Ebanghelyo, napapanungod sa sarong karakter sa tong kagurangnan, na iyoan kadunungan. Hulita, ang kadunungan ibinabaing sa mismong Espiritu kan Diyos. Alagad si Kristo, ang sa tong kagurangnan, na pareho ang pagka-Diyos sa banal na Trinidad, ibinabaing man sa mismong kadunungan. Asin ang kadunungan, Espiritu, kung baga sa tuya ng mga tao, gamanggit ang kadunungan, alagad ba kung araw kang kadunungan ng Diyos, siring baga kang dahilan, rason, kung nata naglalang ang Diyos, samantalang siya, dahil naman nakaipuan, supisente na siya, itong kadunungan na ito, rason, dahil ito na aarok, kumbaga, dahil na intindihan. Asin ang rason man sa mga minsan sa buhay tayo, kung kitang kadipisilan, tapos sasabitan na namumutan kita kang Diyos. Pero natataro kaya ng namamatay ang tao nangyayari sa tuya. So karamanta, minsan dahil man uuyon o nagtutugma sa
kadunungan kan Dios. Kaya dahil kita makasabi na aramtan ang gabos. Tada, iba pang mga natatahuban, iba pang mga nakatago na mga dapat na maaraman. Sabi da akon kita, mayo na sa tuyang hawak, kung bagagadana, spirito na sana, that's the time na some things will become clear to us, na dahil naging clear kan kita buhay padigdi sa daga. Sa ibong na dato, ay ibong na lado, itong kadunungan nagpapahiling man sa to na si Kristo na maabot giraray, napigaapod sa Ebanghelyo San Ugman, nawaki kan tao, ipinapailing ang dako lang kapangyarihan na ninulita, sinugo sa kang Diyos, higdi sa daga, daradaran niya itong refleksyon o salming kan pagka-Diyos. Kaya, kung dahil nahihiling sa Diyos na naglalang, si Kristo ang nagiging paagi, tanganing masabotan ta an pagka-Diyos kan Diyos. Kaya, digdi sa Ebanghelyo, nagdiskusyon sa Pariseo sa mga disipulo ni Jesus, paano nga maaraman na nagdatong na o nagbalik na ngaya sa Diyos? O kaya para sa mga Hudiyo, this is the first time na may hiling ang Diyos o itong tigasabing kahadian kang Diyos, may proklama na. Kaya lang sa tuyang Kristiyano, si Kristo na mismo ang kapinuunan o inaugurasyon kan kahadian ng Diyos. O siya mismo ang kahadian kang Diyos. Kaya ito sabi ni Jesus na, di man ngayon sa luwas, di man ngayon sa laog, kundi kamo mismo nagtutubod sa ko, kamo na ang kapinuunan kan pagdatong kang kahadian ng Diyos. Alagad ba ko pa yan ang kapanuan? Kaya nga ni sa pangadyo na aman niya mo, ikaw pagaduman na din niya, magdatong ang kahadian mo. Ninudita sa lambang saro na nagmamaabot na makaibahan ng Diyos sa huring sandali kang buhay ta, ining pigapod na kahadian kang Diyos. So ito dogdo ni Kristo sa iyong mga tugon, gabos siya naintindihan ta, tinawan kita kan kadunungan na hali sa Espiritu Santo, sinabuhay ta, kaya paglagta duman sa mismong kahadian kang Diyos, daradarata na ito, o dahil na kita mababaguhan, more or less, inintroduce na ni Jesus sa tuya kung ano ining kahadian ng Diyos. Itong namumuot, nadainin kondisyon, nagsasakripisyo, kataong magtios, pulita, sa mga bagay hindi sa kinabang, bako pa ini ang tunay na regalo kan Diyos. And what is this gift of God? This is mismo, so gift kang sa diri niya. Gift of eternal life, gift kang kadunungan, gift kang pagkamuot. Kaya baga di sa huring linya, kan Ebanghelyo, bago ang pagdatong kan kahadian ni Diyos, siya magtitios, nin makuri, isisikwal kan mga tao. So, nangyari, baga inita si Jesus, ipinako sa krus, nagadan, ilinubong, naangbot sabihon. So, kadigtaan ta, so kasaalan kang tao, sa iyang pinatawad, sa iyang inadi, sa lambang saro. Tanganing itong pagreyna kang karatan, kang demonyo, bilog ng mawara, asin kita mag-ako na sa Diyos. And if we accept God, that's the beginning of God's reign, kahadian kang Diyos sa to. Kaya baga kung kita tatao magpasensya sa mga bagay na nauungis kita, katao kitang magtios,
Sa kung minsan dahil ta maintindihan na bagay, but we pray that out pamanlugod ipaliwanag sa to kang Diyos na maakot ta, maintindihan ta ang mga misteryo kang buhay. Then we are entering the kingdom of God. Sana po, pag matuklasan din sa buhay ta, dahil tini pagtunungan na dahil ta ng gadma, lubusan na maintindihan. Tayo yan ang tao, may kadunungan. Ang kadunungan naghahanap, ang kadunungan naghahanap ng katotohan. So, we see here also the identity kang kadunungan as in katotohan, as in pagkamoot. These are the three things that characterize God. Kaya sa Jesus baga, mahiling mo manining tulong ini. Nagsabi pa siya, ako ang dalan, ang katotohan, ang buhay. So, if there's darkness in us, mayo pa sa liwanag ni Kristo, mayo pa sa pagkamuot, mayo pa sa pagpatawad. Pero kung naukudan tayo nakakalaog kita duman sa iyang kahadayan. Huwag tang dahil pagpunduhon, natuklason ang mga bagay na langit noon, tayo man sa nang paduduman ta, kung kita magali na digdig sa lupang ibabaw. Darata ang knowledge na ini, ang kadunungan ni Kristo, sabay-sabay kitang mag-ugma, kayaon po ang gabos na bagay na hinahanap ta sa daga na siguro daipa nakakamtan nin lubusan. Pamibig ka mga tugang, tanganiling sa ko atin sa indong atang, mga ako manlugot kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagkaroon dumanyamo kan kamurawayan sa imong apostol, San Judas Tadeo, ako an sa mong dolot, sindaron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso, nitaas mina sa kagurangnan. pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigwasin dapat, matanod sa nakakaligtas. Danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, dahi mo binabayaan ang mga karnero mo. At ang ani sa mga palada na apostoles. Padagos-dagos na binabantayan mo, tanganihing mga maataman, kaniyo man sa nang mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaibakan mga angeles na arkangeles, kaibakan mga tronos sa illuminaciones, kaibakan mga boss na langit na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo,
Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kaguranan. Hosana sa kaitaasan. Agurangdan ni kanagadan banal, borabo ng gabos na kabanalan, kaya ni mga atang na bimibig kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangdan sa Jesucristo, kan siya sa ragaring na buot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagwaning tinapay, sin magpasalamat binaakinin, tinaw sa iyang mga disipulas na sabi, magako kamugabos, sin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkawanya magkang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyong mga disipulos na sabi, umagako kamugabos sa sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangnan, pinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapaya, sa kuna ikaw magtatlo. Kaya kami nagurumdum sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong kurangnan, kaining tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig o mong mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, kirumdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing madubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, singangabos na klero. Siring man kirumdama sa imong pagkaherak, sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Huwag na itong mga pinapamaybi sa misang ini, sinanggabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namibi kami, tangan ng kaibahan Santa Maria Virgen na inakan Diyos, si San Jose sayang esposo, San Judas Tadeo, asin mga apostoles, asin kabos na santo, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas, kan buhay na daing kasagporan, mag-omo sa pamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Cristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, amanyamon niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagian mo, mangyari ang bot mo sa daga, ning siring sa langit, ang sa mo kakanon sa aldaw, itao mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo nakakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, ang katuninungan, tanganing kami natabangan ng sa iyong pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, nakaparisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulit ta sa imo an kahadean, asinan kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka na nagsabi sa mga apostoles, Toninungan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare paglingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa ibong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Toninongan asin pagkamot ng agurang nandanay na mapasaindo, At sin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ng katoninongan, peace be with you, peace be with you, peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyan sa kagurangan si Yesu Kristo, ang nagdatong kaito, ang madatong giraray. Siya, Kordero kan Diyos, nagpapara kan kasalan kinaban, walada ng mga inaapod sa pagpakinabang sa Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harom, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang samuyang sadiri sa pamitisan kat sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotning padi na minaatang kat sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, muli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko at sa kuyang saliri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, ay hira ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, alaing katapusan mong tama. Maon kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude,
You have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamaibig kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu na miibig kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, daron kami sa imong iirokan, konsainan sa imong apostol, sa nudas Tadeo nagmamuraway. Ininagad mi uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon nyatong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 27,674 asin 20 centavos. Anaambag nyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,140 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,805 pesos asin 25 centavos. Mautmi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous na nagtaop, tulong anonymous na nagtaong 500 pesos, duwang 400 pesos. Donation through Chicas, 12,717 pesos. Regianan, 2,000 pesos. Nuylan Family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Tinog na po kita. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Likan mga pamibin, intercession sa nudas Tadeo. Kamo asin sa mga mahal sa buhay, bendisyonan ng Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ng banal na sakripisyo, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.